Уӕ изӕртӕ хорз ӕмӕ уыл амондджын изӕртӕ цӕуӕд. Уе зӕр хорз, эфиры равдыст ӕндӕхтӕ. Алы адӕймаг дӕр йӕ царды къуыбылойыл фӕрнджын хабӕрттӕ куыд туха, ахӕм амонд нӕ уӕд. Айзӕр та мах фӕнды нӕ фыдӕлты ивгъуыд царды нывтӕй уӕ размӕ рахӕссын. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, цы фендзыстут ӕмӕ цы фехъусдзыстут, уыдон уӕм цымыдисаг кӕй фӕкӕсдзысты, ууыл. Цӕй уӕдӕ, райдайӕм! Раджы заманты-иу зымӕг зымӕджы хуызӕн уыди, уазал ӕмӕ хъызт. Нӕ фыдӕлтӕ-иу зымӕгмӕ сӕхи сӕрддӕргъы цӕттӕ кодтой. Уазӕлтты цӕмӕй схъарм уай, уый тыххӕй сӕрды суг ласгӕ хъуамӕ дӕхи дакӕла рагон ӕмбисонд. Ныр, дам, цард куыд ивы, афтӕ ӕрдз дӕр миты уындмӕ фӕбӕллӕм. Сӕрд дӕр ӕмӕ зымӕг дӕр царды уӕз нӕлгоймаджы уӕхсчытыл ӕнцад. Нӕ фыдӕлтӕ царды амӕлттӕ куыд кодтой, сӕхи зымӕгмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уазӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Зӕгъойты Вячеслав. Де зӕр хорз. Ой, хорз. Ӕцӕгӕй дӕр раздӕр хъызт зымӕг зыдта ӕмӕ ерды дӕ сабибонтӕй цы рхъуыды кӕныс фылдӕр? Зымӕджы Сабибонтӕй куы дзурон, уӕд мах цӕттӕ кодтам ног азмӕ. Ну, рагзаманы тыххӕй дзурон ӕви мӕхи бонты тыххӕй? Дӕхи бонтӕ дӕр нын цымыдисаг сты, стӕй рагзамантӕ дӕр. Ну, ӕвӕццӕгӕн, рагзамантӕй райдайӕм. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ дардтой фос. Стӕй хӕдзӕрттӕ афтӕ мӕнӕ абоны бон хӕдзӕрттӕ нӕ уыдысты, мӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, хъуыди хъармдзинад бауадзын, уый тыххӕй дзы суг ныссастой, суг-иу ныццӕттӕ кодтой. Фосӕн дӕр хӕринаг цӕттӕ хъуамӕ уыдаид. Мӕ ног азмӕ хӕдзар хъуамӕ сыгъдӕг уаид. Мах рӕстӕджы мидӕг мӕн ӕз дӕр гыццылӕй куы уыдтӕн, мит дӕр фылдӕр уыди. Мӕнӕ ацы аз фыццаг хатт мӕнӕ афтӕ бирӕ ӕркалди мит. Мӕнӕ кӕстӕртӕн дзурын, ӕртӕккӕ раздӕр заманы мидӕг сыгъдӕгдзинадыл тынгдӕр фтыд уыдысты адӕм. Алчидӕр иу раздзи мӕ мит куы ныккалди, уӕд йӕ разӕй-иу аскъуыдӕг кодта, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр цӕуӕн уа. Абоны бон, куыд кӕсын, уый афтӕ хорз вӕрд уыцы хъуыддаг нӕу. Ничи сӕ уыдта ӕмӕ ничи сыгъдӕг кӕны, алчидӕр фӕзӕгъы, мӕнӕ нӕм паддзахад ис, мӕнӕ нӕм хицӕуттӕ ис, ӕмӕ уыдон хъуамӕ сплан кӕной ӕмӕ ныссыгъдӕг кӕной. Гыццыл сывӕллон цалынмӕ хъомыл кӕны, уӕдмӕ хъазгӕ дӕр фӕкӕны. Хъазты мидӕг лӕппу куы архайдта, уӕд рӕзгӕ кодта ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта стыр цардмӕ. Мӕ дзы уӕд хъуамӕ уа йӕ буар фидар, йӕ уӕнгтӕ рог хъуамӕ уой, къӕрцхъус хъуамӕ уа, фынгыл дӕр фӕкувӕм ома. Мӕ ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй йӕхи куы нӕ сывӕра, мӕ йӕхи афтӕ куы нӕ бацӕттӕ кӕна йӕ цардмӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн царды мидӕг дӕр ӕндӕрхуызон уыдзӕни. Йе нӕ рӕстӕджы мидӕг Зымӕджы улӕфӕн бонтӕ куы уыдысты, уӕд мах иудӕр хоккейы хъазыдыстӕм. Ӕмӕ дзы уыйбӕрц уыцы лӕджджытӕ асастам, клюшкӕтӕ кӕй хонӕм, уый. Нӕхӕдӕг сӕ кодтам. Уӕхӕдӕг-иу скодтат? О, нӕхӕдӕг-иу кодтам. Ӕмӕ уӕ къӕхтыл та цы скодтат? Дзоныгътыл Къахдзоныгътӕ. Къахдзоныгътӕ. Стӕй мӕнӕ нӕ горӕты мидӕг уыди мӕнӕ детский парк кӕм и, уым. Ом къахдзоныгътӕ. Их-иу ныссалди. Ныссалди, ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ уым цыдысты къахдзоныгътыл. Вячеслав, ер мӕнӕ мӕн кӕстӕртӕн радзур, дӕхӕдӕг цы хъӕзтытӕ рыййӕфтай, уый-иу, стӕй ма дӕ хистӕртӕй цы фехъуыстай, рагондӕр хъӕзтытӕ чи уыдысты, Уымӕн ӕмӕ сымах кар дӕр хъуыстат, уӕ хистӕртӕн ӕндӕр хъӕзтытӕ уыди. Сымах та уӕхӕдӕг цы хъӕзтытӕй уарзтат хъазын? Уый зымӕгон хъӕзтытӕ. Зымӕгон хъӕзтытӕ уа. Ну, фыццаг зӕгъдзынӕн раг заманты мидӕг, ну, кӕй бакастӕн мӕхӕдӕг сыл. Уым басылтӕ-иу кодтой нӕ ног азы мидӕг. Мӕ-иу басылтӕ сывӕрдтой, мӕ-иу фатӕй хстой, ӕрдынӕй хстой, мӕ-иу кӕй фат бахауди, Басыл ой-иу райста, ой, да. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уыдысты хӕстӕттӕ, стӕй цуаны дӕр арӕх цыдысты. Мӕ цӕмӕй лӕг йӕхи дзӕбӕх кара, ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй-иу ахуыр кодтой бӕхыл цӕуын дӕр, стӕй ӕрдынӕй хсӕн ӕмӕ фат хуыздӕр чи фехса, уымӕн-иу лӕвар кодтой уыцы басылтӕ, кӕдӕм бахауди, уый. Лӕппу-иу бӕхыл. Бадын ахуыр кодтой. Цы кары, цы кары уыди фыццаг хатт лӕппуйы бӕхыл куы бадын кодтой? Осы гъдау, значит, Хъусут лӕппутӕ, уый хъусут? тынг рӕсугъд гъдау уыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕнӕй фӕстӕмӕ куы ракӕнӕм цардмӕ, уӕд уыдзӕни аив, цӕмӕй Сывӕллон-иу, нӕ гыццыл сывӕллон нӕлгоймаг, ома лӕппу куы райгуырди, уӕд-иу ӕртӕ азмӕ хъомыл кодта, сылгоймӕгтӕ хъомыл кодтой. Хӕдзар дӕр дихгонд нӕ уыди, ма хъом хъомыл кодта. Фӕлӕ ӕртӕ азӕй фӕстӕмӕ уже цӕуынхъом куы уыди, ма дзӕбӕх куы цыди, кӕхцы йын куы скодтой, уӕд-иу раздӕр-иу байраг балӕвар кодтой, нӕ? Ӕмӕ-иу мӕнӕ ӕртӕ азы фӕстӕмӕ Куадзӕны фӕстӕ фыццаг цыппӕрӕмы уыди уыцы бӕрӕгбон цӕвӕггаг, цоккаг дӕр ӕй хонынц. Мӕ-иу уыцы бӕрӕгбоны мидӕг лӕппуйӕн ӕртӕаздзыдӕн скодтой зама. Худӕй суанг къӕхты бын, значит, мӕ стӕй хсаргард дӕр нын балхӕдтой, скодтой. Мӕ-иу ирон дзаумӕттӕ йыл скодтой. Мӕ йыл номвӕрӕг чи у, кусарт дӕр иу аргӕвстой, скодтой сӕг бӕрӕгбон ахӕм. Мӕ-иу йӕ номылвӕрӕгимӕ иу арвыстой лӕппуйы хӕстӕгдӕр дзуармӕ, мӕнӕ Куырттаты коммӕ, Тхосты дзуар, майордӕм ӕрбацыдысты. Мӕйӕмӕ дӕр ма йӕ номвӕрӕг иу скодта ӕрдын ӕмӕ фат. Мӕ бацыдысты дзуары бынмӕ, ом иу скуывтой, ӕрбацыдысты-иу ӕртӕ кӕрдзынимӕ, куынбӕлы, фыдызгъӕл, бӕгӕныимӕ. Мӕ-иу скуывтой, мӕ-иу бафӕдзӕхстой осы дзуарыл. Тхосты дзуар, уый нӕлгоймӕгты дзуар у, уый хӕстӕтты дзуар у, цӕмӕй ацы лӕппуйӕ саглӕг рауайа, ӕмӕ дзы тыхгӕнӕг йӕ бон бакӕнӕн куыд нӕ уа, йӕ буар фидар куыд уа, амонджын куыд уа, ӕмӕ-иу уыцы бӕхыл-иу сбадын кодтой, ӕмӕ-иу ӕрзылдысты дзуары алыварс ӕртӕ хатты. Ом-иу скуывтой, ӕмӕ-иу ой фӕстӕ йӕ номывӕрӕг йӕ къухтӕ-иу бафӕллади сывӕллон, ӕмӕ-иу ӕрбацыди хъӕумӕ, ӕмӕ йӕм дарддӕр куывтой, хъазыдысты, хъазт кодтой. Мӕ тынг аив у, ӕртӕккӕ дӕр ӕй фӕкӕнынц мӕнӕ Дзодзыкаты Руслан фӕкӕны, лӕппутӕ бацӕуынц мӕнӕ цъымитимӕ. Мӕ ом чи райгуыры, мӕ ӕртӕ азы кӕуыл и, ахӕм лӕппутӕ ӕркӕнынц, мӕ сӕ ом бафӕдзӕхсынц. Цӕуӕггаг сын скӕнынц. Цӕуӕггаг сын скӕнынц. Зӕгъӕм, лӕппуйӕн йӕхицӕн йӕ мадырвадӕлтӕ байраг нӕ балӕвар кодтой, йемӕ иу схъомыл и цӕуӕггагы бонмӕ, уӕддӕр ын ӕндӕр искӕй бӕх ӕрбакӕнынц, нӕ? Нет, осы бӕхыл дӕр йе сбадын кӕ. Мӕ йын куы нӕ балӕвар кӕной, уӕд та? Ну, вот та искӕмӕй бӕх вӕййы, вӕййы дзы. Лӕппутӕ ӕркӕнынц бӕх мӕ сбады. Мӕ йӕхи ӕнкъары уже, йӕ фат та ам ныууадзы дзуары бын. Фат дзуары бын ныууадзы. О, дзуары къурыл значит, ныууадзы, мӕ осы лӕппу осы бонӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы куыд нӕлгоймаг. Вячеслав, зӕгъ-ма мын, дзырдтай ды хъӕзтыты тыххӕй ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн цавӕр пайда хастой уыцы хъӕзтытӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, уыдон тынг пайда уыдысты ӕнӕниздзинадӕн цӕй тыххӕй. Адӕймаг куы змӕла, мӕ ныртӕккӕ куыд хъазынц компьютерты, бадынц нӕхъӕн бон. Уыдон иу раздзысты ӕрдзмӕ, мӕйон хъаздзысты митӕй, мит хстой, чи бахауа, уый. Сӕ туг куыста, мах-иу куы рбацыдыстӕм, уӕд нӕ рустӕ сырх-сырх уыдысты, нӕ къухтӕ ӕмӕ нӕ къӕхтӕ-иу басылдысты, мӕ стӕй уже афтӕ Сындӕггай-иу райдыдтой Бандӕвтой-иу, зӕгъгӕ, загътой, Туг змӕлыди мӕ бирӕ ӕнӕниздӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕртӕккӕ сӕм куы бакӕсай, уӕд рухс уадул дзы никӕй фендзынӕ. Сырх уадул, вернее. Ӕртӕккӕ дохтыр цымӕ цы зӕгъдзӕн, уый дӕр мӕм тынг цымыдисаг кӕсы. Уӕдӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтон ӕз ахӕм дохтыр-кардиолог, ныртӕккӕ нын радзурдзӕн ахӕм хъӕзтытӕ, зымӕгон хъӕзтытӕ. Сывӕллӕттӕн, стӕй адӕмӕн цавӕр пайда хӕссынц, уый. Де зӕр хорз, Георги, рахиз нӕм нӕ студимӕ. Ӕвӕццӕгӕн уӕ фӕуадздзынӕн, ортӕ нуазӕгмӕ кӕсдзынӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бафӕрсын, дӕхӕдӕг-иу сабийӕ хъазыдтӕ ахӕм хъӕзтытӕй? Мадӕг бӕргӕ хъазыдтӕн, фӕлӕ раздӕр дӕр цыма мит арӕхдӕр уарыди. Ӕртӕккӕ мит дӕр арӕх нал у. Уымӕ гӕсгӕ ӕз хъазыдтӕн. Миты тыххӕй радзырдтай ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ у, цӕмӕй мит ссарай нӕ горӕты, уый тынг зын хабар у. Ныртӕккӕ уал мах бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг цавӕр ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, мит кӕм ис ссарӕн, уый дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ дохтыримӕ. Миты къуыбыртӕй ахъазынмӕ, дзоныгъыл къуыбырӕй хи рауадзынмӕ ӕмӕ митын лӕгтӕ саразынмӕ азымӕг бирӕ сабитӕ бӕллынц. Мит кӕм ис, адӕм уыцы рӕттӕм абалц кӕнынц. Зоопарты Ритӕ бӕлвырд зоны, сывӕллон сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг тезгъо кӕна. Йӕ хӕрӕфырт Азӕмӕтимӕ митагурӕг арӕх рацӕуынц. Ды ма Гӕбӕлатӕм бакӕс. Абон дӕр та Ритӕ тезгъо кӕны Азӕмӕтимӕ. Йӕхӕдӕг дӕр ма йӕ хорз хъуыды кӕны сабийӕ, зымӕг тынг кӕй уарзта, уый. Зымӕджы бонтӕм-иу тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зымӕг йемӕ алӕмӕт ӕрхӕссы, ӕмӕ зӕрдӕ дӕр срухс вӕййы зымӕг бӕстӕ урс нымӕтӕй куы бамбӕрзы, уӕд. Ӕппӕты фылдӕр мит хӕхбӕсты вӕййы. Зӕгъӕм, цӕмӕй къахдзоныгътыл акӕнат, уымӕ уӕ уӕхи бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ, раздӕр кӕд хъармдзаума ӕмӕ къахдзоныгътӕ фаг уыди, уӕд ныртӕккӕ адӕмы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕлхӕнын сахуыр кодтой. Дуканиты ссарӕн ис алыхуызон уӕлӕдарӕс алыхуызон ӕргътӕй. Ӕртӕ азы размӕ Суаргомы байгом мӕнӕ ацы бынат. Ардӕм ӕрцӕуынц ӕрыгӕттӕ ӕмӕ карджын адӕм дӕр. Бирӕтӕ дзы ӕрӕмбырд вӕййынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ацы бынаты тыххӕй Инстаграмы базыдтам. Фыццаг хатт рацыдыстӕм нӕхъӕн бинонтӕй, сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ сӕхи уавӕртӕ кӕй скодтой дзоныгътыл кӕнӕнтӕ, йодон замманай ӕрхъуыды кодтой. Ӕмӕ Ирыстоны ахӕм бынат нӕ уыди, мӕнӕ митӕй кӕм ахъазай, ахӕм бынӕттӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ам. Чидӕр йӕ бинонтимӕ улӕфы, чидӕр та йе мгӕрттимӕ ӕмӕ зонгӕтимӕ. Хӕрынмӕ ермӕ ӕрбацыдыстӕм хӕрынмӕ, нӕхи схъарм кӕнӕм. Хирхӕфсӕн цы дарӕс хъӕуы, уымӕй ам алцыдӕр ис, фӕлӕ уӕддӕр лӕмбынӕгдӕр уӕвын хъӕуы хи бахъахъхъӕнынӕн. Ис дзы тӕфсӕй бацымӕн дӕр. Горӕты бадгӕйӕ, горӕты стӕй мын кӕм, кӕм цӕрыс, нӕ алы бон дӕ цард вӕййы сабыр, афтӕ зӕгъӕм, нӕ. Ардӕм та куы рцӕуай, уӕд дӕ туг дӕр скусы, афтӕ зӕгъдзыстӕм ргомӕй. Мӕ бамбарыс ӕй, куыд рӕсугъд бынаты цӕрыс, нӕ? Мӕ цы рӕсугъд бынӕтты дӕ бон у, уырсагауӕй зӕгъдзыстӕм адреналин, дӕ тугы цӕмӕй скусай, уыцы бар ӕрцахсыны. Цӕмӕй цард рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр уа, уымӕн алыхуызон мадзӕлттӕ ис ссарӕн, адӕймаджы фӕндгӕ бакӕнӕт ӕндӕр. Берозты Алинӕ, Бититы Давид, Комайты Сослан, телекомпания «Осетия Ирыстон». Афтӕ базыдтам, митмӕ ссарӕн ис ӕви нӕ. Ацыдыстӕм мӕ ӕрцагуырдтам мах дӕр, зӕгъ-ма Георги, ахӕм хъӕзтытӕ федтам сӕ ныртӕккӕ мах. Ӕмӕ цавӕр пайда хӕссынц ӕнӕниздзинадӕн? Цыфӕнды змӕлд куы кӕна адӕймаг, уӕддӕр пайда у. Фӕлӕ зымӕгон афтӕ рауайы, ӕмӕ адӕймаг бирӕ не змӕлы. Раджиау срухс вӕййы, раджы рталынг вӕййы, ӕмӕ адӕймаг куыддӕр йӕ хӕдзары кӕдӕй баззайы, уӕлдайдӕр тӕккӕ фатер чи цӕры, уыдон. Хӕдзармӕ уӕддӕр ӕддӕмӕ рацӕудзӕн хъӕуа-нӕ хъӕуа. Стӕй адӕймагмӕ зымӕджы змӕлын дӕр нал фӕцӕуы. Хур къаддӕримӕ цыма йӕм арсы хуызӕн фынӕй фӕцӕуы, афтӕ. Ды дӕр афтӕ дӕ? Мӕн дӕр фӕфӕнды афтӕ, фӕлӕ ма кусын, кусынмӕ цӕуын кӕй хъӕуы, уый арсы хуызӕн нӕ бафынӕй кӕндзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр куысты дӕр хур дын куы нӕ фаг кӕна, уӕддӕр куыддӕр адӕймаг цыма бынтон тагъд йӕ бон кусын нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы фыццаджыдӕр уӕлдӕфмӕ цӕуын, хур, хур фылдӕр адӕм буар фылдӕр хур куыд иса, уымӕ гӕсгӕ. Хур, хур фылдӕр рухс куы уа, уӕд туг дӕр хуыздӕр змӕлдзӕн, стӕй витаминтӕ дӕр хуыздӕр ӕвзӕрынц туджы. Уӕд адӕймаг гыццыл сӕрӕндӕр уыдзӕн. Кӕдфӕнды дӕр змӕлын хъӕуы. Уый тыххӕй та зымӕгон дӕр хъӕуы мит уа, хур уа, уӕддӕр базмӕлын. Ма мын зӕгъ, иу гыццыл куы уыдтӕ, уӕд-иу дӕ ныййарджытӕ нӕ тарстысты. Дывӕццӕгӕн цыдтӕ ӕмӕ хъазыдтӕ зымӕгон сывӕллӕттимӕ скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд нӕ? Мӕ тӕрсгӕ нӕ кодтой? Мӕ гӕсгӕ бынтон ахӕм хъӕзтӕ нӕ кодтам, цӕмӕй тӕрсгӕ кӕной. Кӕд-иу дзоныгътыл кодтам, къуыппӕй рауагътам, ӕндӕр уый бынтон Бынтон ахӕмӕй дзы тӕссагӕй ницы уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Стӕй раздӕр иуылдӕр ӕдде уыдысты, раздӕр фылдӕр тӕккӕ кӕстӕрты фенын ӕдде зындӕр у. Тыххӕй мыл мидӕгӕй бадынц. Ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, се нӕниздзинад рабӕрӕг кодтам, хуыздӕр нӕниздзинадӕн пайда кӕй уый, фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕппындӕр сывӕллон нӕ цӕуы ӕмӕ мит нӕ уыны, иуӕй-иу хатт ацӕуӕд исты ахӕм, куыд ӕй зӕгъӕм, зынгӕ уыдзӕн йе нӕниздзинад? Куыннӕ уыдзӕни, тыххӕй мӕ Гӕнӕн ис мӕ хостӕй дӕр исты витаминтӕ, афтӕ аптекӕ аптекӕ кӕй балхӕнай, уыцы хостӕй дӕр ын бадардзынӕ. Фӕлӕ уыцы хос, уыцы витаминтӕ сӕхи сӕ хӕринагӕй куы нӕ иса, уӕд уый дӕр бынтон ӕххӕст пайда нӕ хӕссы. Ӕз мӕнмӕ та ахӕм фарстай. Ныртӕккӕ царды нывтӕ афтӕ систы мӕ, уӕлдайдӕр та сахары. Йе сывӕллон райсомӕй йӕ мад фестын кӕны мӕ тагъд тындзынц скъоламӕ. Скъолайӕ хӕдзармӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, цыма сывӕллӕттӕ ӕддейы сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ бирӕ-бирӕ рӕстӕг нӕ фӕвӕййынц, нӕ? Мӕ ныры медицинӕ куыд зӕгъы, гъе уый кӕцырдӕм ахады сывӕллӕттыл? Ӕнӕниздзинадыл. Се нӕниздзинадыл. Афтӕ зӕгъӕн нӕма пайда хӕссы. Ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Тыххӕй мӕнӕ куыд дзырдтат, уымӕ гӕсгӕ дӕ рустӕ дзӕбӕх куы нӕ ссырх уой, уӕд Ӕмӕ исты ӕндӕр мадзӕлттӕ ис, зӕгъӕм ӕй, ӕндӕр, ӕндӕр мадзӕлттӕй уыцы ис гӕнӕн пайда ӕрхӕсдзынӕ дӕхицӕн? Хостӕ ӕмӕ хостӕ дӕр куыд ӕнӕниздзинад хӕссынц, афтӕ ӕвзӕр ӕвзӕрдӕр кӕнынц. Хостӕ дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ ӕз рынчынтӕн дӕр афтӕ фӕзӕгъын. Хос ӕнцондӕр у балхӕнӕн аптекӕй. Фӕлӕ дӕ дзаумӕттӕ скӕнынмӕ алы изӕрттӕмӕ рацӕуын, уый та лӕвар у, фӕлӕ зындӕр у бакӕнӕн. Адӕймаджы адӕймагӕн уыйбӕрц тых зындӕр вӕййы ссарӕн. Ӕмӕ ды арӕх фӕтезгъо кӕныс, дзӕбӕхӕй загътай, фӕлӕ дӕхӕдӕг та куыд? Зӕгъын ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр иу хатт ма зӕгъын, фӕлӕ мӕхицӕн дӕр куыстӕй куыд рауайы, афтӕ. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр улӕфӕн бонтӕ. Фӕскуыст уже рӕджиау куы схӕццӕ уай, уӕд ма Вячеслав, зӕгъ-ма мын, дӕумӕ та куыд кӕсы? Афтӕ загътай, мӕ ӕнӕниздзинадӕн тынг пайда хӕссынц ахӕм хъӕзтытӕ. Ӕмӕ сӕ истӕмӕй баивӕн ис дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕрцы радта, уымӕй пайда кӕнын хъӕуы уӕлдӕфӕй. Стӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы адӕймаг дӕр, ну, гыццылтӕн къаддӕр, фӕлӕ иу фондз километрӕй къаддӕр ма хъуамӕ цӕуа боны мидӕг. Уӕд йӕ туг змӕлдзӕни ӕмӕ мӕнӕ лӕппу куыд загъта, уӕд йӕ нӕниздзинад дӕр фидар уыдзӕни. Ӕмӕ уый таблеткӕтӕй нӕ балхӕндзынӕ. Мах ӕй зонӕм, ӕртӕккӕ бирӕ хостӕ сты Цӕгдӕр, кӕд истӕмӕн пайда сты, уӕд иннӕмӕн зиан хӕссынц. Знагиуӕг дӕр афтӕ кӕнцу. Бирӕ нӕ хъӕуы иу хатт нӕй зӕгъын. Райсомӕй рабадтӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд загътой, дӕс минут раздӕр сыст ӕмӕ дӕ куыстмӕ фистӕгӕй бацу. Кӕд кӕронмӕ нӕ бахӕццӕ уыдзынӕ, кӕд мит тъыфылӕй нӕ уары, куы уара, уӕддӕр ын ницы, уӕддӕр фистӕгӕй ацӕудзӕн ӕмӕ дӕ туг базмӕлдзӕн ӕмӕ дӕ куыстмӕ дӕр зӕрдиагӕй дӕр бавналдзынӕ. Дӕ куысты мидӕг дӕр дӕ компьютерыл куы сбадай ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон куы фӕбадай, уӕд дӕ туг скусдзӕни. Сыст, суай фӕндзӕм уӕладзыгмӕ, йе та лифты бӕсты дӕр суай, руай иу-дыууӕ хатты. Уӕдӕ куыст дӕ кусын дӕм ӕрцӕудзӕни. Дӕ туг скуса, нӕ? Дӕ туг скуса ӕмӕ дӕ алыварс чи уыдоны ӕвзӕр уӕлдӕфӕй ма улӕфай, фӕлӕ стӕй рудзынг гом кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг уыциу уӕлдӕфӕй ма улӕфа, мӕ рынчынтӕ дӕр ма кӕна. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй зымӕджы ма фӕрынчын уай, уый тыххӕй фылдӕр цы хъӕуы кӕнын? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр фылдӕр хъӕуы змӕлын. Кӕд дӕ куыст нӕ амоны, уӕддӕр се ппӕт спортзалты нӕ кусынц, фӕлӕ уӕддӕр змӕлын хъӕуы. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ зонындзинӕдтӕ кӕй радзырдтай адӕмӕн. Вячеслав, дӕуӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй саккаг кодтай махмӕ нӕ студимӕ. Ӕнӕниздзинады тыххӕй дзырдтам, ӕмӕ ӕнӕниз ут уе ппӕт дӕр. Махмӕ та реклама. Незамантӕй фӕстӕмӕ алы адӕммӕ дӕр уыди сывӕллӕтты хъӕзтытӕ. Фыццӕгты уыцы хъӕзтытӕ уыдысты хуымӕтӕг. Стӕй ӕхсӕнад куыд рӕзт, афтӕ хуыздӕргонд цыдысты цардуавӕртӕ, кусӕнгӕрзтӕ. Хъӕзтытӕ дӕр ивтой. Сӕ кӕстӕртӕ цардӕй иппӕрд кӕнынц. Фӕлӕ сӕ куыд истори, афтӕ зонын хъӕуы. Уымӕн нын уӕлдай ӕхсызгон у абон не студийы уазджытыл сымбӕлын. Сты ирон национ хъӕзтытӕ чи парахат кӕны ӕмӕ сӕ адӕмӕн чи уарзын кӕны, уыдон Куындыхаты Владимир, Алан ӕмӕ Куындыхаты Сӕрмӕт. Уе зӕр хорз! Владимир, ныр мӕнӕ абон мах дзурӕм рагон ирон зымӕгон хъӕзтытыл. Ӕмӕ ныры рӕстӕджы тынг бирӕ уавӕртӕй, тынг бирӕ хъазӕнтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ и, нӕ? Фӕлӕ цӕмӕ дӕ бафӕндыди мӕ нӕ рагфыдӕлты хъӕзтытӕ зоной дӕ кӕстӕртӕ? Ныр афтӕ лӕмбынӕгӕй куы дзурӕм, уӕд уыцы хъӕзтытӕ махӕн уыдысты. Ӕндӕр хъӕзтытӕн нӕ уыди уыдон нӕ фыдӕлтӕ уыцы хъӕзтытӕ махӕн дӕр кодтой. Гулӕй хъазыдысты, къорийы хъазыдысты, гудылӕй ӕз Санибайы хӕрӕфырттӕн мӕ ӕхсайӕм азы уӕд Санибай мӕнӕ гудылӕй хъазыдыстӕм уыцы хъӕзтытӕ, къорийы, мӕнӕ бодзы къӕхтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр ис уыдыстӕм, дӕттыл бауай. Ахӕм хъӕзтытӕ уыди. Ӕрхъулӕй хъазта бирӕ хъӕуты. Ирыстонӕй кадджындӕр хъӕу дӕр хъӕутӕ дӕр нӕ ис кӕнӕн, алчидӕр сты хорз, фӕлӕ Джызӕл уӕлдайджын ӕндӕрхуызон хъӕзтӕ кодтой. Кӕм ӕппаргӕ дӕр кодтой, кӕм тымбыл хах дӕр кодтой, ӕмӕ хъултӕ сывӕр цалӕй уай, цал адӕймаджы фондзӕй куы фондз хъул сывӕрмӕ хаххыр кӕуый амоны хъуаты. Цӕмӕй дзулӕн аргъ кӕной къӕбӕрӕн, уый тыххӕй загътой, сырх дзул, къӕбӕр-иу асыгъди духовкӕйы дӕр ӕмӕ загътой, сырх дзул ма ӕппарут, ахӕрут ӕмӕ хца ссарат. Йе рхъулӕн дӕр сом хъуыдытӕм ӕрцыдтӕн, ӕмӕ хабар ӕвӕццӕн йӕ мидис ом уыди. Цӕмӕй зымӕгон хъазой, сӕрдыгон та нӕ, уымӕн уалдзыгон, фӕззыгон куыстытӕ уыди, ӕмӕ цӕмӕй фӕсивӕд уыдзыстӕм сӕхи цӕхӕрадӕттӕм здахой тыххӕй. Ӕндӕр куыннӕ уыди сӕрдыгон дӕр хъазын, мах-иу сӕрдыгон дӕр ахъазыстӕм, фӕлӕ сӕрмагондӕй цӕхӕрадоны куысты. Науи та ахӕм ныхас уыди, Азӕмӕт хъуыдыйӕ кӕн, куы ахуыр кодтам хъулӕй хъазт, уалдзыгон дам дын зӕрватыкк дӕ къухы бызычъитӕ разайдзӕн. Бызычъитӕ разайдзӕн. Дзуры хабар дӕр уыздӕн митхъи Цӕмӕй цӕмӕй цӕхӕрадон куыстытӕ хъазынмӕ ахуырмӕ тындзой, цӕмӕй цӕхӕрадон куыстӕттӕн арӕхдӕр нӕ кодтой, кӕм картоф садзын хъуыди, кӕм губак, кӕм бирӕ куыстытӕ сӕрдыгон. Уыцыздӕм сӕхи здӕхтой сӕ сывӕллӕтты кӕстӕрты. Алан, зӕгъ-ма мыл цас азтыл цыди? Дӕ фыдтӕ, дӕ фыд дын амыдта хъазын ӕви куыддӕр-иу лӕппутимӕ иумӕ сымбырд стут? Куыд, уыцы хабар куыд уыди, куыд сахуыр дӕ ирон национ хъӕзтытыл? Раззагӕ хъӕуы лӕппутимӕ афтӕ хъазгӕ нӕ кодтам. Уый хӕдзарӕй цӕугӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, гъдау дӕр хӕдзарӕй цӕугӕ у, хъӕзтытӕ дӕр. Ну, кусгӕ дӕр хъуамӕ кӕнай, фӕлӕ хъӕзтытӕ дӕр хъуамӕ дӕхи иргъӕвай. Мӕнӕ мӕ фыд мӕ куыд ӕвдыста. Ерын мын ахӕм йеддӕр райста гыццыл цалх. Мӕ-иу лӕдзӕг бакӕн. Хӕтӕл бакӕн. Йӕ хуызӕн, бӕхы хуызӕн, дӕ къӕхтӕ ӕхсӕн акӕмӕ ратӕх-батӕх кӕныс бӕхы хсӕн. Стӕй хъултӕй сывӕллонӕн. Ер мӕнӕ ацы хъултӕ дӕр алы хатт дӕр йӕ машинӕйы вӕййынц, мӕ сывӕллӕтты куы фены. Ер дӕр сӕ йӕ машинӕйы райста. Ӕмӕ кӕм сывӕллӕтты фены, уыдӕттӕ сын ӕвдисы. Уӕддӕмӕ дын сӕ ну ничи базондзӕн. Стӕй куыд зонут, хъӕуӕй хъӕумӕ ӕртӕккӕ ма сыхӕй сыхмӕ дӕр, фӕлӕ ныр та хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр ну алыгъдӕуттӕй. Ӕрбацӕудзӕни, зӕгъӕм, зилгӕйӕ, нӕ, Заманхъулӕй. Уыдон сӕхӕдӕг куыддӕр хъулӕй иухуызон хъазынц. Ермахмӕ та Джызӕлы мӕнӕ Ерма фыд куыд кӕны, афтӕ. Ерын мӕнӕ Майрӕмадаг дӕр ӕндӕрхуызон хъазы. Алан, зӕгъ-ма мын, цас аз дыл цыди, куы райдыдтай хъазын? Хъазын мӕнӕ уже сывӕллон йӕхицӕн куы ну, куы мбараст, артӕй дӕхи басудздзынӕ, уӕд уже сывӕллонӕн ӕмбӕлы хъӕзтыты, уый тыххӕй ма Германы сӕрмӕ, может, сӕрмӕ тынг ӕртӕдтон афтӕ цыппар азы, мӕрдӕг цыппар азы уже дзурын куы райдайы, дӕхи куы мбарай. Сӕрмӕтау де фсымӕры О, ай, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр лӕппу у. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ма сымах лӕппутимӕ ахӕм фӕнд скодтат, цӕмӕй уыцы хъӕзтытӕ суой профессионалон хуызы уой ирон национ цалдӕр дыууӕ хъазты. Ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ куыд ӕрцыдыстут, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, тынг лӕмбынӕг куыстай, стӕй тынг лӕмбынӕг базыдтай хъӕзтытӕ. Иннӕ, иннӕ национ хъӕзтытӕ базыдтай, ды кастӕ сӕ искуы? Во-первых, фыццагӕй куы райсай, уӕд адӕм рох кӕнынц. Мӕ культурӕ рох кӕнынц. Мӕ ерын нӕм ис нӕ сӕргълӕууӕг чи уыд, Скойты Тамерлан. Ӕмӕ сымбырд стӕм, ерӕй куыд зӕгъон иронау, единомышленниктӕ. Иу фадатыл стӕм. Ӕмӕ скодтам Федерация национальных видов спорта и культуры. Ӕмӕ массово цы куы вӕййы, уӕд ну, уже адӕм цӕуынц, хъазынц, стӕй куыд у зонд адӕймагӕн, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй ма уже мах ма куыд кӕнӕм, хъӕзтытӕ нӕм куы, ерыстӕ нӕм куы вӕййы, уӕд уже, ну, ай уже регламент дӕр ис, мӕнӕ именно чъоппӕн. Жоржка чъопп, ну, алы хъӕуӕй дӕр ӕндӕр хуызы хонынц. Ма уже дзы цалдӕр хатты ерысты уыди соревнованитӕ. Ма дзы денежный призтӕ дӕр вӕййы. Ӕхцайы. Ӕхцайы, о, ӕхцайы, о, о. Уӕдӕ нӕ уацхӕссӕг та бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ирон национ хъӕзтыты тыххӕй ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ бакӕсӕм, фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Алы дуг дӕр фидауы йӕхи ногдзинӕдтӕй. Фӕлӕ, дам, размӕ хъӕуы цӕуын, ивгъуыд бонтӕ зӕрдыл даргӕйӕ. Ахӕм зондыл хӕст у Цгъойты Тамерлан дӕр. Ныридӕгӕн йӕ зӕрды ис ирон цардыуаджы хабӕрттӕ парахат кӕнын. Уымӕн сфӕнд кодта нӕ фыдӕлты хъӕзтытӕн ахӕм статус раттын, цӕмӕй нымад цӕуой спортивон хуызыл. Чъоппӕй та дыккаг хатт кӕнӕм республикӕйы чемпионат ӕмӕ уый размӕ ма нӕм уыдис цалдӕр турниры. Ӕмӕ сӕ гыццыл сӕ куы бамбырд кӕнӕм, уӕд арвитдзыстӕм чъопп, цӕмӕй йӕ снысан кӕной, ныффидар кӕной ӕппӕт Уӕрӕсейы реестр, спорты хуызты реестры, куыд ирон спорты хуыз, афтӕ. Цӕмӕй афтӕмӕй баззайа фыст Уӕрӕсейы мидӕг баззайа ирон спорты хуызӕй афтӕ. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕ сӕ хъару цы хъӕзтыты ӕвзӕрстой, уыдон ис фенӕн ам, хи бафӕлварын ивазӕнтӕй кӕнӕ чъоппӕй хъӕзтыты. Фӕсивӕд ӕрбамбырд сты, алкӕй дӕр фӕнды райсын йӕ фыццаг бынат, алкӕй дӕр фӕнды йӕхи равдисын. Ацы хатт нӕм ис фылдӕр адӕм. Республикӕйы мидӕг ӕртыккаг хатт у ацы соревнованитӕ. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ дзы вӕййы фылдӕр адӕм. Ӕмӕ Ерам куы рамбулӕм, уӕд та нӕ рвитынц фӕсарӕнтӕм. Ивазӕнты фӕзынд ног домӕнтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Сӕрмагонд фӕйнӕджы ӕххуысӕй ерысгӕнджытӕн сӕ бон у иу ранӕй иннӕ ранмӕ хизын, цӕмӕй хъазт цымыдисагдӕр уа, уый тыххӕй. Уӕдӕ архайгӕ цы лӕдзӕгӕй кӕнынц, уый дӕр у нырыккон. Кӕд раздӕр сывӕллӕтты хсӕн хуымӕтӕг хъазт уыд, уӕд ӕй ныр бахастой Уӕрӕсейы спортивон хъӕзтыты хуызты номхыгъдмӕ. Архайынц дзы фӕлтӕрдджын спортсментӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕндӕр хъӕзтыты дӕр. Чъопп у сӕгъы кӕнӕ фысы цармӕй конд дзаума. Астӕуӕй йыл ис, йӕ диаметр дыууӕ сантиметры кӕмӕн у, Ахӕм здыйӕ конд ӕгънӕг чъоппы уагӕвӕрдтӕ алы регионты дӕр вӕййынц алыхуызон, фӕлӕ йӕ сӕйраг домӕн у чъопп къахӕй хӕрдмӕ цӕвын, цӕмӕй зӕхмӕ ма рхауа. Фылдӕр хатт йӕ чи сцӕва, уый фӕуӕлахиз. Хъазт парахатгонд у Сыбыры, Кавказы, Астӕуккаг Азийы, уӕлдайдӕр Ирыстоны. Дыууӕ хъазтӕй ерыстӕ кӕд иннӕ хӕттыты арӕзт уыдысты хицӕнӕй, уӕд сӕ ацы хатт та баиу кодтой. Сарӕзтой сӕ Ирон Федераци ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы алы рӕттӕй, уыдысты алы кары лӕппутӕ, ӕдӕппӕтӕй 80 архайӕджы. Берозты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Къомайты Сослан, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Алан, ӕвӕццӕгӕн нӕ студийы махӕн у нӕ бон равдисын кӕцыдӕр хъӕзтытӕ. Ӕмӕ абон цы у нӕ бон мӕнӕ нӕ лӕппутӕн, цӕмӕй иумӕ ахъазӕм? Ацы хъазтӕ-иу афтӕ хъазыдысты, зиллакк-иу ӕрныв кодтой, нӕ? Фӕлӕ махӕн абон ахӕм фадат нӕй, ӕмӕ мӕнӕ гауызӕй лӕппутӕ сӕ дӕлӕрвты бакодтой бӕндӕн, ӕмӕ дзы тыхджындӕр чи уа, уыцы иумӕ сын мӕнӕ уын куы зӕгъа Алан, уӕд уыцы иумӕ ахӕцдзынӕ ды размӕ, Сӕрмӕт, ды та уыцырдӕм, нӕ? Мӕ гауызӕй чи кӕйттӕмӕ раласа, хорз? Сты гыццыл уымӕй. Ӕнӕ Хъуамӕ уӕраг чи, уый зӕххыл ма андзӕва. Ма андзӕва. Бӕттӕн ис хӕцыныл, фӕлӕ уый дӕр куыд у зоныс, куы фӕцӕйбыра, фӕлӕ йӕм мӕнӕ афтӕ уый дӕр куыд у зонт, иутӕ йыл хӕцын ӕмбӕлы, иуӕй-иутӕн та не мбӕлы. Хъуамӕ мӕн афтӕ дӕ Куыд баныхас кӕной афтӕ? О, уымӕ гӕсгӕ. Ахӕсс сӕрмӕт. Ахӕсс, ахӕсс, ахӕсс. Размӕ хӕц, размӕ хӕц. Ахӕсс, размӕ хӕц. Ды та ацы здӕм хӕц, ды уыцы здӕм. Цыма кӕрӕдзийӕн тӕригъӕд кӕнынц, афтӕ кӕс. Размӕ кӕс, размӕ. Мысосты ныггыццыл лӕппумӕ. Кӕрӕдзийӕн тӕригъӕд. Афтӕ, нӕ? Ӕгъдау дӕр кӕнын хъӕуы кӕрӕдзийӕн уӕдӕ уазӕгӕн ӕгъдау скӕнын нӕ хъӕуы. Цыдӕр Ахӕсс, тынгдӕр ахӕсс. Тынгдӕр. Ахӕсс, размӕ, тынгдӕр ахӕсс. Роза, фӕкӕс, фӕкӕс. Ивазӕнтӕ хъазт ирон адӕммӕ рагфыдӕлтӕй нырмӕ у. Уымӕн ӕвдисӕн мӕнӕ асӕрды махмӕ Венгрийӕ уыди уазӕг Геза Сабо, йӕ бинойнаг Янка Теодора Надь, ӕмӕ мын ацы чиныг балӕвар кодтой. Ам ис яссаг венгриаг сывӕллӕтты хъӕзтытӕ. Мӕ мын ӕркӕс нывӕй уынӕм нӕ венгриаг ӕвзаг хъыгагӕн не мбарӕм, фӕлӕ нывтӕ ӕнцон ӕмбарӕн сты. Мӕ ацы вазӕнтӕ хъазт ивазӕнтӕ нӕ, ацы ран ис. Мын йӕ лӕппутӕн дӕр равдисдзыстӕм, ӕз сын ӕй скъолайы равдыстон, ивазӕнтӕй хъазт. Дӕ хорзӕхӕй бацамон сын ӕй ӕмӕ дзы ахъазой. Ирӕттӕм именно ивазӕнтӕй афтӕ хъазыдысты. Къух-иу райстой. Ацыздӕм. Ацыздӕм. Хӕцгӕ мама. Мӕнӕ афтӕ. Хъӕбӕр хӕцу. Ме мӕнӕ къӕхтӕ сывӕрдтой афтӕ. Сбыцӕу кодтой кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ-иу адӕймаг загъта хӕц, зӕгъгӕ. Мӕ ам куыд у, хъуамӕ раппарай, уый фыццаг. Дыккаг чи у, йӕ иу къух куы суӕгъд уа, суӕгъд ма кӕны къух, суӕгъд ма кӕны, уӕддӕр фӕхӕрди. Науины ӕртыккаг хабар, хъуамӕ йӕ ратонай лӕдзӕг. Афтӕ адӕймаг слӕудимӕ загъта, хӕцгӕ, мӕ иу райдыдтой хӕцын. Йӕ сӕрмӕ ныццӕвӕд. Ныццӕвдзӕн. Ахӕц, ахӕц. Раздӕр, хуыздӕр. Хӕцгӕ. О, мӕнӕ раст. Владимир, ды та мӕнӕ цы рбахастай мӕ цавӕр хъазт у? Йӕ ацы хъазт у гыццылӕй хъазт ӕхсайӕм азы Санибайы хӕрӕфырттӕмӕ Санибайы Гудлайы уымӕй базыдтон. Джызӕл махмӕ никуы федтон, фӕлӕ Санибайы. Мӕ ацы хъазт у Гудула. Хъазынц ер ӕртӕккӕм рауайдзӕни, фӕццӕн, фӕлӕ уӕддӕр-иу мӕнӕ афтӕ кодтой. Афтӕ йӕ сыппар, ӕмӕ йӕ хъуамӕ цас фылдӕр сет кӕнай, стӕй фӕстаг хатт фехсымӕй фӕстӕ тӕхысмӕ чи фӕразӕй уа, ахӕм хъазтӕ уыди Гудла. Мӕнӕ хӕмӕй куыд хъазынц, мӕнӕ зочкӕйы, уый дӕр афтӕ. Гъер хъулӕй хъазт дӕр афтӕ, уый мӕ хъӕуы тымбыл хаххӕр кӕнын. Нырма хъаз Бодзы къӕхтӕ, уӕддӕр ортӕ стырдӕр хъул чи у, кӕуыл равдисут? Уый тохса, мӕнӕ уый хуыйны тохса. Тохси, нӕ? Тохса ӕви тохси? Тохса, тохси дӕр ӕй зӕгъӕн Тохси. Тохса хуыйны уый. Ӕмӕ гӕсгӕ дӕр сӕ равзары мӕнӕ фыр, тӕу, сыг ӕмӕ сах. Уый та искуы хатт иу абадти, хъер сабадти, зӕгъгӕ. О, хъер сабадти, мӕнӕ. Афтӕ. Мӕнӕ уым мӕхъмутӕй дӕр уӕрдӕгтӕ ӕрдӕг ныууадздзӕн, уӕддӕр сын Уӕддӕр нӕхимӕ дӕр Уӕддӕр сын радтон парчы. Бузныг, бузныг. Мӕ та уӕддӕр бахъӕуынц. Хъултеттӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Махӕн талатӕн. Стӕй ма ихыл ма иу хъаздысты, мӕнӕ похсейы цыппӕрдигъон винт уыди, мӕ уый тынг бырыди вообще. Ерой дӕр зӕн похсейы раппарон зӕгъгӕ. Фӕлӕ похсийӕ Мӕнӕ похсийыл къӕбӕлтӕ дӕй болтӕй гайкезыл не сты тым ахӕм квадратный. Мӕ хомӕй дӕр сахтой. Мӕнӕ ма ардӕм дӕр зыдылыг кодтой. Уый у, цӕмӕй иудадзыг дӕр сах бада, уый тыххӕй Сах нӕ, фӕлӕ цӕмӕй тынгдӕр уӕззаудӕр уа, уӕззау тыххӕй. Ну, дзӕбидыры ну, вообще дӕр жанхъа. Йӕ мӕнӕ кӕмӕй цӕуы, хуыйны жанхъа. Хъӕзтытӕ-иу уыдысты ахӕм хуызы хъӕзтытӕ, кӕцыты сывӕллӕтты цӕттӕ кодтой сомбон цуаны цӕуынмӕ, цӕмӕй цырддӕр уой, рӕвдздӕр уой, нӕниздӕр уой. Ӕмӕ мӕ фӕнды абон де ххуысӕй нӕ лӕппутӕ бӕндӕн куы бабииккой, уый. Стӕй уӕртӕ сугты ӕргъом ерысӕй куы абӕттиккой. Рацӕут ма дыууӕ лӕппуйы, рауайут. Алчи дӕр сырстыг ахӕм заманты уыди суг хъуыди хӕдзары, арт кодтой, ӕртӕккӕ иу спичка сыгътай ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕргъом бирӕ, ныр ахӕм гыццыл и, фӕлӕ уӕддӕр рауайдзӕни. Мӕ афтӕ бӕттӕн райстой, ахӕм бӕттӕн дӕр сӕм хъуыди, фӕлӕ иу афтӕ абастой, мӕ ӕргъом йе ккой афтӕ скодта, афтӕ систай уый, мӕ хӕдзармӕ рцыди, йе ккой уый афтӕ кодта, ӕмӕ мын афтӕ. Афтӕ йӕ аргъыл мӕ Фӕцӕуыс. Афтӕ фӕцӕйцыди ӕргъом бастӕй. Афтӕ. О. Сӕрмӕт фӕхӕссы сугтӕ. Сӕрмӕт фӕхӕссы сугтӕ хӕдзармӕ нанайӕн мӕ бабайӕн. Ӕмӕ Сӕрмӕт ерсӕ дӕхӕдӕг абӕтдзынӕ? Ӕмӕ райхалын. Фӕстӕмӕ дӕхӕдӕг мӕ ныздӕм рацы, дӕр рацыздӕм мӕ афтӕ кӕсама абӕтти куыд яхӕнӕ ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ дӕр дыууӕ бӕттӕн райс, мӕнӕ сой хуылфадыс, мӕнӕ афтӕ кӕ. Ацаз дӕ къухтӕй хӕц. Сахуыр уыдзӕн мӕнӕ сугтӕ хӕссынмӕ иннӕ мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр мемӕ хъӕдмӕ акӕндзӕн сугтӕ хӕссынмӕ. Мӕ сахуыр уыдзӕни. Ё, ме де кой акодтай, мӕ фӕцӕуыс. Всё, мӕнӕ афтӕ. Бузныг, абон тынг бирӕ хорз хабӕрттӕн бацамыдтат нӕ кӕстӕртӕн. Мо стыр бузныг, Владимир, Алан, Сӕрмӕт. Бузныг сымахӕн дӕр, ӕз дӕр уын зӕрдӕбын арфӕтӕ кӕнын уӕ цӕрӕнбон бирӕ адӕммӕ ацы рӕсугъддзинад, нӕ фыдӕлты рӕсугъддзинӕдтӕ кӕй хӕццӕ кӕнут, уый тыххӕй. Арфӕ уын кӕнын зӕрдӕбын арфӕтӕ, иунӕг дуне сфӕлдисӕг уын ӕххуысгӕнӕг уӕд, фылдӕр бирӕ хъӕуты ис хистӕртӕ, чи цы зоны алы уыдон дӕр ацы бакастмӕ куы бакӕсой, уӕд зӕгъдзысты, ӕмӕ мах дӕр ӕмӕ кӕд зонын, табуаф чи ӕрбацӕуӕд ӕмӕ равдисӕд, чи цы зоны, уыдон. Уый уыдзӕни хорз курдиат ӕмӕ хӕсдзысты адӕммӕ хорздзинад. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, арфӕгонд уӕд. Стыр бузныг уын зӕгъын, рӕсугъд ныхӕстӕ ракодтат мӕ бузныг зӕгъын. Махмӕ та уал реклама. Ӕндахы хӕлттау тухгӕйӕ, хистӕр кӕстӕры цардвӕндаджы къуыбылойыл архайы ӕртухын ӕрмӕст хорз хабӕрттӕ. Йӕ зӕрдӕ йын уарзондзинад сывзӕрын кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы хъӕздыгдзинӕдтӕ, цы хорз хабӕрттӕ ныууагътой, уыдонмӕ. Уыдон та-иу дзырдтой, цард размӕ уӕд цӕуы, фырт фыдӕй куы кӕна лӕг дӕр. Фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ уыдон нӕ царды уидӕгтӕ сты. Хал та фыдӕлты загъдау уидагыл рӕзы. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ махӕн нӕ ирон зӕхх цӕй диссаг у ӕмӕ цӕй зынаргъ. Уӕлдай зынаргъ нын у нӕ студийы фарнхӕссӕг хистӕртӕ уынын. Уый та абон у нӕ студийы уазӕг Ӕлборты Светланӕ. Де зӕр хорз, Светланӕ. Ӕмӕ ӕрбацыди йӕ кӕстӕримӕ Ӕлборты Дзерассӕ. Де зӕр хорз, Дзерассӕ. Уӕдӕ уый та Талаты хъомылгӕнинаг Ӕлборты. Ды дӕр Ӕлборты. Уый дӕр афтӕ рауади. Ӕнӕ раздӕр баныхасгӕнгӕ уый дӕр Ӕлборты чызг мын рауади. Светланӕ, зӕгъ-ма нын, мах ныхас кодтам гыццыл раздӕр, нӕлгоймӕгтӕ-иу сӕхи зымӕгмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый. Фӕлӕ сылгоймӕгтӕ та зымӕгон хъызт зымӕджы цы куыстой ӕмӕ сӕхи-иу цӕмӕй ӕрхӕстой, дӕр ма нын радзур. Дӕ сабибонтӕ куы рымысыс, дӕ ӕрыгоны бонтӕ уӕд. Сабийӕ-иу къӕцӕлӕй куклатӕ кодтам, мы уыдонӕй хъазыдыстӕм. Зымӕгмӕ-иу цӕттӕ кодтам, арт-иу сугӕй кодтам, дон доны былӕй хастам, карамислӕйӕ. Горӕттӕ мах дӕр цӕттӕ кодтам нӕхи зымӕгмӕ. Фылдӕр куклатимӕ хъазыдыстӕм. Ӕрдӕбон нӕлгоймӕгтӕ хъӕзтытыл дзырдтой, мӕн дзырд дӕр нӕ фесты, уымӕн ӕмӕ лӕппутӕн уыди бирӕ хъӕзтытӕ. Чызджытӕн та ӕрмӕстдӕр куклатӕ. Къӕсӕлын чындзытӕ-иу сӕхицӕн кодтой. Фснайын, къӕсӕлы куклатӕ, дон хӕссын. Ӕмӕ ӕрмдӕсныйадӕй ницы архайдтат? Ома хистӕртӕ амыдтой. Ӕлвӕстам-иу къуыбилы куыст кодтам, цъындатӕ кодтам, афтӕ дӕр. Нӕ мад нын-иу амыдта. Зӕгъ-ма, Светлана, ер ды хъӕу схъомыл дӕ, нӕ хъӕу, ныртӕккӕ дӕр хъӕуы цӕрыс, нӕ? Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕды царды уавӕртӕ мӕ ныр фадӕттӕ кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Дард. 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 Ныр цард тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уӕды цард хуыздӕр уыди, адӕм гомдӕр цардысты. Ныртӕккӕ куыддӕр телефонтӕ нӕ фӕзындысты ӕмӕ дардысты кӕрӕдзимӕ. Телефонӕй адзур, лӕугӕ нал кӕныс, нӕ рацӕудзынӕ ӕмӕ нӕ абаддзынӕ. Ӕрмдӕсныдзинад сӕ тынг баста цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ бауадысты сыхаг-сыхагмӕ, иумӕ-иу амбырд сты. Йӕ-иу иу исты куыста, уӕд-иу иннӕмӕн ницы куыст уыд, уӕд-иу ныууадимӕ-иу ӕххуыс кодта иннӕмӕн. Ир афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрмдӕсныдзинад-иу кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ афтӕ сӕ удтӕй дӕр кӕрӕдзимӕ ӕмхицдӕр уыдысты, афтӕ ис зӕгъӕн? Уыдысты, уыдысты, уыдысты. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон цард ӕркодта. Ныртӕккӕ телефонтӕ мӕ тары. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ахӕм хатдзӕг скӕнӕн и. Ныры царды фадӕттӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕды царды ахастдзинӕдтӕ нын куы уаиккой. Баиу сӕ кӕ, зӕгъгӕ. Баиу сӕ кӕ, ома адӕм... Уӕды цард хуыздӕр уыди. Удӕн хуыздӕр уыди. Удӕн дӕр хуыздӕр уыди, стӕй адӕмы бирӕ нӕ хъуыди. Гыццыл мӕ дзӕбӕх. Ныр та цасфӕнды куы баласай адӕймагӕн хӕдзармӕ, уӕддӕр ма йӕ хъӕуы. Не фсӕды. Не фсӕды. Стӕй цыма цин дӕр фылдӕр цӕуыл кодтой, нӕ? Зӕгъӕм-иу, афтӕ мӕнӕ парахатӕй уыййаг нӕ уыди, мӕнӕ гауызтӕ дӕр. Нӕ уыди, нӕ уыди, уӕд дзаумӕттӕ дӕр, мӕнӕ дзаумайыл дӕр афтӕ тынг зӕрдиагӕй нӕ уыдысты. Уый мӕ куы уымӕн уый. Ахӕм тедтӕ-иу нӕ уыди. Светлана, зӕгъ-ма, мӕнӕ дӕ кӕстӕримӕ ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ, мӕ йын цы амоныс? Нӕ дуджы куыд хъӕуы цӕрын? Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон, фӕлӕ цӕмӕй дӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕнай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Дзурын сын сӕ уыдон дӕр, уӕды цард куыд уыди, уыдӕттӕ сын фӕдзурын ӕмӕ сӕм фӕхъусынц, фӕкӕнынц. Дзерассӕ, зӕгъ-ма мын, ӕмӕ дӕ нанаимӕ цытӕ фӕкусут сымах? Цӕуыл дӕ ахуыр кӕны дӕ нана? Мӕ бабуйӕн фӕцӕгъдын дала фӕндырӕй, ноджы ма йын фӕцӕгъдын фӕндырӕй, ирон фӕндырӕй, фӕкафынын. Исоктӕ фӕдзурыс? Стихтӕ йын фӕдзурын, заргӕ дӕр нӕ кӕнын. Ӕмӕ дӕ нанайы та цы фӕхъусыс, цы дын радзуры дӕ нана, цы хъуыды кӕныс? Мӕ баба мын радзуры ирон аргъӕуттӕ, Нарты кадджытӕ, куыд кодта куклатӕ гыццылӕй. Ӕмӕ искуы иумӕ кодтат куклатӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕнӕ? Емӕ нын ахӕм фадат ис. Светлана, дӕ бон у равдисын махӕн мӕнӕ-иу къӕцӕлын куклатӕ куыд кодтат гыццылӕй, ой? Ой. Ӕмӕ уӕдӕ бацархайӕм нӕ бон у мӕ гӕсгӕ. Махуын мӕнӕ Яуло фӕнды скӕнын ацы къӕцӕлвёртӕ лӕппутӕн се ргъомӕй раскъуынӕм. Мӕнӕ хуыздӕр у. Яул хорз у. Светлана, уӕдӕ ерыстӕ скӕнӕм, чи рӕсугъддӕр кукла скӕндзӕн, нӕ? Алкӕмӕ дӕр ис. Дӕу цы хъӕуы нын зӕгъ. Истӕм бӕмбӕг. Алина, ерыстӕ загътай мӕнӕ февнал рӕвдз. Рӕвдз, рӕвдз. Амбулат. Мӕ нӕ зонын, цы кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн дӕр ма радзурут. Къӕцӕл мӕм ной. Цӕппӕр. Чызджытӕн къӕцӕл Цӕппӕрӕн мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзӕбӕхдӕр рауайа. Цин хъӕуа кӕнын. Мӕнӕ мӕнӕ ахӕм дӕр хъӕуы. Мӕнӕ фидардӕр тӕбынӕндах райстон. Фидардӕр тӕбынӕндах райстон. Чызджытӕн скӕйӕд мынах. Диана, рауай мӕ дын ӕз абӕттон. Насырдгела. Кышва, мені автофидар атухам. Света, ер кӕс-ма цы рӕсугъд хъуымӕцтӕй нӕ ныртӕккӕ. Кӕд ма ахӕм къӕцӕлын чындзытӕ ничиуал бӕтты, уӕд алцыдӕр уӕййаг и, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ, зӕгъгӕ, ер ахӕм къӕцӕлын чындз ахӕм рӕсугъд хъуымӕцтӕй хуыздӕр хъуамӕ рауайа, нӕ? Бостӕй. Ӕмӕ-иу сӕ куы бабастой, уӕд-иу ӕмӕ хӕсмӕ, хӕсмӕ мӕ зӕрд. Йӕ хъазт-иу цӕй мидӕг уыди, ома кӕмӕн рӕсугъддӕр рауайдзӕн, нӕ? Кӕмӕн рӕсугъддӕр рауайдзӕни? Куклайы нӕ сӕргыццыл вӕййы. Кӕддӕр. Нӕ сӕргыццыл уыдзӕн. Цӕмӕ уыдзӕн? Чи фӕрӕвдздӕр уыдзӕн, уыдӕ, ха? Равдисут ма сымахыл. Бахан цыма нымӕтыл конд. На, мӕ фсӕрмытӕгӕнӕг. А, фсӕрмытӕгӕнӕг. Уыдонӕн чындз у, махӕн та. Махӕн та нырыккон дугмӕ гӕсгӕ та ахӕмтӕ дӕр дӕр. Имӕ, дам, дӕхи къухӕй цы скӕнай, дам, зӕрдӕйӕн адджындӕр вӕййы. Стыр бузныг дын зӕгъын, Светлана, айзӕр кӕй барӕсугъд кодтай, нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ дӕ кӕстӕримӕ. Афтӕ ма рауад мӕ иууылдӕр ӕлбортӕй разындыстут ӕмӕ ӕлбортӕн стыр салӕмттӕ дӕттӕм айзӕр. Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд студийы кусджытӕн дӕр ма сын низдзинад раттӕд, стӕй Ирыстоны адӕмӕн дӕр ӕнӕниздзинад куыд уа, ӕнӕмаст ахӕм ӕххуыс сын бакӕнӕд Хуыцау. Стыр бузныг дын. Бузныг, бузныг, Светлана. Зымӕг цыфӕнды хъызт ӕмӕ хуынтъыз куы уа, уӕддӕр уӕ зӕрдӕтӕ хъарм уӕнт уӕ уарзон адӕмы циндзинӕдтӕй. Зымӕгон митвӕдау нӕ фыдӕлты рӕсугъд цардвӕндаг, сӕ лӕгдзинад, дӕнцӕгӕн куыд баззайой нӕ кӕстӕртӕн, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ног фембӕлдмӕ!